Agar badan terus fit dan imunitas tetap terjaga di saat puasa, konsumsilah madu gurafit. Kandungan ekstrak herbal alami madu gurafit dapat menjaga tubuh kita dari iritasi tenggorokan seperti batuk dan sesak yang mengganggu. Nikmatilah madu gurafit di saat sahur dan berbuka puasa. Madu gurafit mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Gurafit, redakan batuk, legakan nafas.